Ewelina Magdziarczyk-Plebanek, witamy serdecznie. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Zacznijmy od pytania dotyczącego dotychczasowego doświadczenia, ponieważ pani jest związana z tą instytucją już od dłuższego czasu, prawda? Tak, to prawda. W Bibliotece Miejskiej w Wejherowie mam przyjemność pracować od 10 lat. Mam wykształcenie wyższe, pochodzę z Dolnego Śląska, ale tutaj w Wejherowie już, tak jak wspomniałam, od 10 lat jestem, od 10 lat pracuję w bibliotece. No i tam zdobyłam takie doświadczenie właściwie przechodząc przez wszystkie działy, bo zaczęłam od działu gromadzenia, później przez dział dotyczący imprez kulturalnych, także mam doświadczenie w pracy i z dziećmi, z młodzieżą, z seniorami. Miałam tę przyjemność prowadzić różne grupy, różne duże, także największe projekty nagradzane biblioteczne. No i pod okiem mojej poprzedniczki, pani Danuty Walcerowicz, miałam ogromną przyjemność zdobywać to doświadczenie. No i tak się stało, że stanęłam do konkursu i udało się. Udało się i oczywiście teraz dużo pracy przed panią, jak już pani powiedziała, zarówno w tej kwestii gromadzenia, jak i w kwestii imprez kulturalnych miała okazję pani zdobywać to doświadczenie. No właśnie, jak to się rozkłada w bibliotekach, bo dawniej biblioteka była tym miejscem, które gromadzi książki, z której możemy je na jakiś czas brać. Dzisiaj jest to, można powiedzieć, takie centrum kultury literackiej, ale jak ta praca się rozkłada? Ile czego trzeba tam uwzględnić? No przede wszystkim, jak we wszystkim, trzeba zachować zdrowe proporcje i myślę, że to też takie wyzwanie przede mną, żeby zawsze tych proporcji pilnować, bo jednak nasze główne zadania związane są z książką i właściwie wszystko, co do tej pory robiliśmy i będziemy robić nadal, odnosi się do książki tak czy inaczej. Natomiast wszystko się zmienia i wiemy, że nasi czytelnicy się zmieniają i ich potrzeby i nawet ja mogę to powiedzieć na przestrzeni tych 10 lat, że to wszystko bardzo szybko poszło do przodu w związku z ogromnym rozwojem technologicznym. I to nie jest tak, że biblioteka jest tutaj jakimś skostniałym tworem, który udaje, że nic się nie zmienia i my robimy swoje, tylko staramy się wychodzić oczywiście naprzeciw tym potrzebom, nowym oczekiwaniom. I oczywiście wszystko, co robimy wokół książki, też ma odniesienie do tych nowszych technologii. Oczywiście przez ten czas rozwinęła się niesamowicie nasza biblioteka cyfrowa, co też zapewnia jakby dostęp do tych publikacji regionalnych z każdego miejsca na świecie tak naprawdę. Mamy oczywiście całą masę takich imprez kulturalnych wokół książki. Także gdzieś te proporcje muszą być zachowane. Nasi czytelnicy na pewno mogą liczyć na stały przypływ nowości książkowych i to oczywiście u nas będzie zawsze. Teraz też przed okresem jesiennym jesteśmy w trakcie już zakupów ministerialnych, więc na pewno można liczyć na to, że u nas książek na półkach nigdy nie zabraknie, zarówno dla dorosłych, jak i dla młodzieży, jak i dla dzieci. Natomiast też wokół tej książki rzeczywiście, tak jak tutaj pan już wspomniał, jest ta cała literatura, taka kultura literacka tak naprawdę, mnóstwo konkursów, wydarzeń, spotkań. Przed nami też taki intensywny początek października, gdzie będzie trochę spotkań z pisarzami. I to wszystko myślę, że w dalszym ciągu w tą stronę właśnie będzie szło, tych zdrowych proporcji. Biblioteka nie tylko promuje literaturę, która już powstała, ale także inspiruje do tworzenia. Czemu służyć mają konkursy, które również w Bibliotece Publicznej Miejskiej w Wejherowie się odbywają, prawda? Oczywiście, to prawda, rzeczywiście takim naszym celem zawsze była promocja tych, zwłaszcza młodych twórców, którym, jak wiemy, trudno jest gdzieś zacząć i pokazać się, chociaż oczywiście też pod tym kątem czasy się zmieniły i mamy całą gamę internetowych publikacji. Natomiast my zawsze staraliśmy się wypromować tych młodych twórców literackich i tak powstał Powiew Weny, czyli Wejherowski Konkurs Literacki. Właśnie toczy się jego kolejna edycja pod patronatem prezydenta miasta Wejherowa Krzysztofa Hildebrandta. On również funduje nagrody w kategorii dorosłych, tam są nagrody finansowe, natomiast jest również kategoria młodzieżowa, w której nagrody funduje starosta wejherowski pani Gabriela Lizius, więc zachęcamy zarówno młodych twórców, tych jeszcze w wieku szkolnym, ponadgimnazjalne klasy, teraz już średnie, i osoby dorosłe również, zarówno tych debiutantów, o których wspomniałam, jak i twórców, którzy już mają ugruntowany start, że tak powiem. Do 22 października można nadsyłać pracę w kategorii zarówno prozy, jak i poezji. Jak zawsze staramy się dobrać również tak jury, żeby były osoby tak zwane z zewnątrz, z jakimś dorobkiem literackim, który nas tutaj wesprze w tych pracach konkursowych. I w tym roku będzie to Daniel Odija na przykład, będzie również pan Piotr Szmand, więc zawsze warto spróbować swoich sił. Pracę oddajemy oczywiście pod godłem, więc tutaj tożsamość nie jest znana. Natomiast zawsze jest to okazja do tego, żeby spróbować swoich sił i być może później pojawić się w publikacji pokonkursowej, która jak zwykle się pojawi jako pokłosie tego konkursu. Warto spróbować. Jeszcze mamy niespełna miesiąc na
na nadesłanie prac. Oprócz tego inne inicjatywy to na przykład Dzień Głośnego Czytania, który jest przed nami. Jakie wydarzenia tutaj biblioteka planuje? Kalendarzowo ten dzień obchodzimy jutro, natomiast z racji pracy biblioteki my dzisiaj już świętujemy, głównie z dziećmi. Dzień Głośnego Czytania to jest jedna z wielu okazji, kiedy o tych zaletach głośnego czytania mówimy głośno właśnie, ponieważ jest to temat, który naprawdę jest nam bliski i cała akcja Wejherowo czyta dzieciom, pikniki literackie, które organizowaliśmy, są jakby wokół tego tematu. O zaletach głośnego czytania dzieciom to można mówić mnóstwo, począwszy od rozwoju języka, po rozwój wyobraźni, jak i to, co dla nas też jest ważne, ta forma spędzania czasu z dzieckiem, która w tym naszym zabieganym życiu jest też równie ważna i czasami warto znaleźć nawet ten wieczorkiem chwilę czasu, żeby poczytać wspólnie. I ten Dzień Głośnego Czytania służy do tego, żeby dzieciom przypomnieć, że czytanie to jest przede wszystkim świetna frajda. I dzisiaj już w bibliotece panie bibliotekarki przebierają się w różne bajkowe stroje, organizują mnóstwo takich lekcji bibliotecznych, ale bardzo nietypowych właśnie, z postaciami bajkowymi w tle, z migającymi światełkami i z głośną muzyką, pokazując, że to czytanie to jest naprawdę taka podróż literacka do krainy wyobraźni. I przede wszystkim przypominamy o tym dzieciom, które mam nadzieję, że dzisiaj zachęcą wieczorem do rodziców do wspólnego czytania, ale przypominamy też o tym dorosłym właśnie. Chciałbym teraz przejść ogólnie do takich przemyśleń około bibliotecznych. To znaczy tutaj już powiedziała Pani o tym kolorowym świecie, który będzie stworzony właśnie z okazji Dnia Głośnego Czytania, a to wszystko już dzisiaj. Natomiast w tym dzisiejszym świecie, gdzie jest tyle różnych atrakcji, gdzie tak łatwo przykuć czyjąś uwagę specjalnymi efektami, ale tylko na chwilkę, czy biblioteka i w ogóle książka ma jeszcze jakąkolwiek szansę przebicia się przez ten cały hałas dzisiejszego świata? To znaczy, myślę przede wszystkim, oczywiście jest to prawda, że zmienił nam się odbiorca. My wszyscy zmieniliśmy się wokół, jakby mamy tyle bodźców różnych, że rzeczywiście tutaj nasz odbiór jest zupełnie inny niż jeszcze kilkanaście lat temu. Natomiast prawda jest też taka, co zauważamy i po naszych statystykach i po naszych czytelnikach, że ludzie też są zmęczeni tak naprawdę tymi wszystkimi bodźcami, tą technologią, którą mamy już właściwie wszędzie na dotknięcie w smartfonie. I tak naprawdę badania też pokazują, że ludzie potrzebują chwili wytchnienia, takiego i naprzeciw właściwie takiej potrzebie wychodzi głównie książka i mnóstwo ludzi wieczorami po prostu, starając się wyciszyć, sięga po tą książkę, która, no nie ukrywajmy, odstresowuje też, przenosi nas trochę na inną płaszczyznę. I nie wyskakują tam dziwne powiadomienia. Dokładnie tak, nie ma reklam. Więc troszkę to jest po pierwsze wyjście jakby naprzeciw tej potrzebie wyciszenia, ale to, co nas zaskakuje, to też pokazują badania, że na przykład młodzież, która wydawałoby się, że już jest obyta z tą technologią na tyle, że właściwie mówi się, że rodzą się ze smartfonem w ręce, potrzebuje też ciszy i spokoju. I to też zauważamy, że pojawiają się czytelnicy w tym okresie szkolnym, którzy po prostu przychodzą do biblioteki posiedzieć, odrobić jakieś lekcje, coś ze sobą porobić, spędzić czas niekoniecznie z telefonem w ręce tak naprawdę. Więc biblioteka, wydaje mi się, i przynajmniej tak zawsze się staraliśmy robić, żeby to było też miejsce spotkań. Temu też służy między innymi Zakątek Wyobraźni, który został stworzony dla tej naszej i młodszych czytelników i troszeczkę starszych, ale żeby to była taka przestrzeń dla nich po prostu. Tam właśnie odbywają się te zajęcia dla dzieci, ale również jest to przestrzeń, w której ta młodzież szkolna spotyka się i rzeczywiście próbuje ze sobą spędzić czas wtedy, kiedy na przykład pogoda za oknem nie sprzyja. Więc zawsze biblioteka, tak jak już wspominałam, musi wychodzić naprzeciw tym oczekiwaniom. My je cały czas gdzieś tam obserwujemy i badamy i staramy się zapewnić też taką troszeczkę oazę może od tych naszych zabieganych i rozwiniętych niesamowicie technologicznie czasów. Myślę, że książka pod tym względem obroni się zawsze. Wbrew jakimś takim statystykom ogólnopolskim to jest tak, że mamy naprawdę mnóstwo czytelników, którzy nas odwiedzają i często odwiedzamy i potrzebują tej książki, zwłaszcza w okresie takim jesiennym też, kiedy, no, umówmy się, że pogoda nie sprzyja może dłuższym spacerom, a trzeba też jakoś ten czas spędzić właśnie w takim cichym odpoczynku, myślę. I książka tutaj zawsze będzie. Książka zawsze będzie w Bibliotece Miejskiej w Wejherowie. Rozmawiamy z dyrektor tej instytucji, Eweliną Magdziarczyk-Plebanek. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.